Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dengan saya Nur Hisham di channel Syam TV Media. Dalam channel ini saya suka berbagi ilmu tentang ilmu Excel, PowerPoint, AppSheet dan juga ilmu-ilmu tambahan lain yang sudah saya pelajari ya, bukan saya tengok-tengok, intai-intai, selidik-selidik, kaji-kaji seorang diri, tidak. Kita dah belajar. Jadi untuk anda yang baru mengikuti channel ini, semoga anda terus mendapat ilmu yang akan datang, yang akan saya post ke sini. Jangan lupa untuk klik subscribe ya. Okey. Terima kasih. Baik, pada saat ini saya akan kongsi ilmu tentang fingerprint analysis. Ini sebuah buku, saya merujuk pada sebuah buku yang ditulis oleh Ben Adrian, seorang Pak Benny, seorang pakar ilmu cap jari dari Indonesia. Itu guru saya sendiri dan kepada beliau saya hadir untuk belajar. Beliau adalah lulusan daripada IAIN, Institut Agama Islam Negeri. Jadi beliau juga mahir dalam ilmu fisiologi, ilmu fingerprint, ilmu hipnosis dan ilmu numerologi. Orang-orang yang sudah mempelajari ilmu numerologi itu mereka menemui, oh begitu rupanya. Dan orang yang tak belajar, dia tengok dari jauh, ini gini nih, sudah ada prasangka. Masa kita hidup ini tidak lama, jadi kita tak ada masa untuk membuat kajian. Kita cuba tengok kajian orang sudah. Kita tengok dan kita belajar. Jangan tengok yang dipaparkan di web-web yang tak betul macam yang anda tulis tu. Anda pun tak belajar. Belajar daripada orang yang belajar, ya. Okey. Baik. Apakah ini soalan-soalan yang sering ditanya tentang ilmu cap jari. Jadi untuk kepada alumni ilmu cap jari khususnya, ini satu ulang kajilah ya. Yang pertama, apa yang dimaksud dengan fingerprint analysis? Itu banyak soalan yang ditanya. Jadi di sini jawapan dia adalah sebuah metode ataupun sebuah cara menggunakan teknologi sidik jari, scan jari untuk mengetahui potensi bawaan lahir seseorang terkait dengan karakter dan bakatnya. Anda faham ke tak ni? Ini bahasa Indonesia ni. Jadi cap jari, fingerprint adalah salah satu cara untuk kita nak detect jari dia untuk melihat potensi diri dia tu daripada bawaan lahir dia ataupun yang dipanggil blueprint, yang terkait dengan karakter diri dia dan bakat diri dia. Bukan tengok masa depan, kerana cap jari ini terhubung ke otak, bagaimana cara kerja otak orang itu ya. Apakah, soalan nombor 2, apakah ini dikatakan ramalan dan ilmiah? Bukan ramalan masa depan, justru melihat potensi yang dibawa sejak lahir. Metode ini ilmiah berdasarkan riset dermatologipik. Sejak sidik jari, sejak fingerprint divalidkan, terbentuknya secara genetik dalam kandungan usia 13 hingga 24 minggu. Jadi cap jari ini sudah dibuat kajian, dia terbentuk di dalam kandungan ibu bayi itu ketika dia berusia 13 minggu sampai 24 minggu. Dan seiring dengan itu juga terciptanya otak manusia. Jadi hujung jari dia terus link ke otak manusia yang memiliki kolerasi dengan pembentukan saraf kerja otak. Cap jari memberikan informasi terkait dengan potensi kerja seseorang. Jadi cap jari memberi informasi tentang cara kerja otak itu. Apakah anda seorang yang banyak logik atau banyak feeling atau ada insting? Di sini boleh dilihat ya. Yang ketiga, apakah ini akurat diterima? Sidik jari merupakan data biometrik yang paling tinggi skor validate-nya ya. Secara reliabilitas sistem, akurat dia mencapai 87.5% dalam buku inilah tulis. Tapi yang terakhir saya dapat 87.6 dan sudah semakin naik. Kerana setiap bulan di lab di Indonesia, di Bandung menerima 3,000 hingga 5,000 data jari. Jadi di tiap bulan dikaji, ditengok dan diberi penenangan kepada orang yang telah buat cap jari dan mereka mengakui ia adalah kebenaran yang sangat tinggi ya. 87 ya. Setiap bulan berapa tadi saya bagi tahu? 3,000 paling sikit hingga 5,000. Di mana? Di Bandung. Apa nama? Talent Spectrum. Yang keempat, untuk siapa fingerprint analysis ini? Mengapa mereka perlukan? Untuk siapa ilmu ini? Fingerprint analysis bisa dilakukan untuk semua orang, boleh semua orang dalam segala rentang usia, tak kira baby, asalkan dah boleh cap jari, remaja, orang tua, semua boleh.
Karena dalam mengenal potensi diri akan meningkat kualiti hidup seseorang. Kalau orang tu sudah tahu, oh aku baru tahu potensi aku ni, rupanya aku ni pandai berniaga, boleh berniaga, aku ni pandai bercakap rupanya. Selama ni sembang kosong, aku tak ada duit. Jadi start hari ni aku nak sembang tapi boleh buat duit. Untuk anak-anak akan sangat membantu orang tua mengarah ke pendidikan paling sesuai. Jadi anak-anak, kalau kita ada anak-anak, kita tahu anak kita ni, anak kita ni dia ni banyak logik, dia ni banyak gini, kita sudah boleh merancang masa depan dia. Bukan ramal, rancang. Anak saya ni saya nak masukkan ke fakulti muzik, fakulti dakwah, fakulti ini, fakulti itu, berdasarkan pada dia punya Yang kelima, bila sebaiknya fingerprint ini dilakukan? Sejak dini, sejak awal lagi, seawal mungkin, kerana lagi awal kita tahu, lagi cepat kita dapat informasi, dan dia tidak akan berubah sampai bila-bila. Scan masa baby, kalau sini loop, masa dia dewasa, loop juga. Masa dia dah tua, loop juga. Dia dah mati, pergi tengok masa dia mati, loop juga. Dia tak berubah. Baik, daripada dekat nak mati baru detect, baik detect awal-awal. Nombor 6, apa bezanya dengan psikotest? Psikotest menggunakan metode observasi perilaku. Yang diukur adalah kondisi perform saat ini yang boleh berubah-ubah sesuai kondisi mood dan lingkungan. Jadi kalau guna psikotest, jawapan dia tu boleh berubah-ubah ikut mood orang tu. Orang tu lagi time dia malas, jawapan dia berubah. Macam psikometri lah. Psikometri jawapan itu boleh berubah-ubah. Hari ini anak tu jawab, dia ada keadaan dia jujur, dia jawab ya, tidak, ya, tidak. Kalau dia malas, ya semua. Jadi hasilnya tu berubah-ubah. Tapi kalau jari, hasilnya tu bukan pada orang tu, tapi sudah dibuat kajian. Orang yang begini, double loop ini, cara kerja itu double, hebat. Dia menggunakan multi aspek. Yang ketujuh, dari mana asal mulanya fingerprint analysis ini? Dari mana? Penelitian cap jari sudah dilakukan sejak abad 18 oleh Francis Galton. Namun riset dermatologi sendiri dimulai oleh Dr. Harold Kumnis di tahun 1979. Penemuannya pada abad 18, tapi penelitian lebih mendalam pada tahun 79. Tahun 79 saya sudah lahir, 2 tahun sudah. Teknologi software fingerprint banyak dikembangkan di China, Taiwan, India dan Indonesia. Di mana tadi? China, sebab mereka ramai di sana ya. Taiwan, India juga ramai, dan Indonesia, negara-negara yang manusia ramai. Kita je tak tahu, kita tak tahu. Apa hasil fingerprint analysis ini tidak akan berubah? Kerana data sampel sidik jari tidak pernah berubah, kerana corak yang tidak berubah. Jadi hasilnya pun tidak berubah. Orang ini kita detect cara bercakap dia tu direct. Jadi sampai bila-bila pun cara bercakap dia tu adalah direct. Apa beza fingerprint talent spectrum dengan merek syarikat-syarikat lain? Meskipun sama-sama menggunakan data cap jari, ada kemungkinan teknik pengambilan sampel, teknik menghitung pola sidik jari dan menginterpretasi dia tu boleh berbeza terkait dengan konsep dan landasan teori yang digunakan. Setakat ini saya menggunakan teknik talent spectrum ini, dan saya hadir sampai ke Bandung belajar. Saya bukan belajar main buka laptop tengok, bukan gitu. Saya terus berjumpa gurunya, guru duduk sebelah saya, ajar saya satu-satu, saya tengok semua, chop jari saya. Itu metode yang kita belajar. Sama juga kalau nak belajar ilmu tarikh lahir, anda mesti cari guru, tengok dulu, mesti buka fikiran, datang, oh lagu tu, jangan terus kita menghentam. Karena saya juga adalah sekolah Arab dulu, sekolah Arab, sekolah agama, sekolah menengah. Kalau dia masuk universiti di Indonesia, itu universiti Islam. Kemudian masuk ke sini, balik ke Malaysia, masuk USIM lagi, Universiti Sains Islam. Jadi kita sudah ada background agama. Saya sudah ada background, dan saya ada tauliah untuk mengajar ilmu agama ya. Jadi saya juga bila belajar, saya meneliti, kita tahu di mana yang dikatakan syirik tu kan. Saya sekolah agama Arab, takkan tak tahu syirik daripada perkataan syaraka. Syaraka tu maknanya dua, mempercayai itu, percaya ini. Kita tahu dan kita telah melihat, okey, tidak ada masalah. Dan pegawai JAKIM juga telah menghadiri program yang dibuat oleh Prof Aziz tentang ilmu numerologi, dah tengok, meneliti, tak ada masalah. Orang belajar, dia sudah tahu. Yang masalah, anda tak tahu. Saya khawatir anda yang tidak tahu tapi menghentam dan anda mati. Ketika anda mati, anda baru tahu dalam kubur besok, oh rupanya betul ilmu itu ya. Jadi tulisan-tulisan anda tu nak didelete, siapa nak delete itu?
Bagaimana? Mungkin anda boleh jawab dengan mereka, saya tak tahu. Mereka, iya kalau tak tahu jangan kamu menghantam sembrono dong. Begitu. Jadi berhati-hati dalam hidup ini, karena ini terkait dengan masa depan kita nanti dalam kubur. Apa yang kita tulis, apa yang kita ucapkan, itu semua nanti kita pertanggungjawabkan. Ya tak tahu sudah. Banyak orang-orang hebat itu bila ditanya sesuatu dia jawab tak tahu. Karena kita ni terhad otak kita ni. Saya sendiri banyak isteri tanya benda, banyak isteri saya bertanya apa maksud orang tu, baru tak tahu. Nak tahu maksud tanya dia sendiri lah. Ya kan? Ada orang tu, aku tak suka kamu. Apa maksud dia? Tak tahu, kita tanya dia sendiri, kenapa kamu tak suka aku? Aku tak sukalah kamu selalu online. Nak sembang pun payah. Selalu online, nak sembang payah. Oh, maksud dia begitu. Jadi maksud orang itu ada pada dia itu. Jadi kita tak tahu. Banyak benda yang kita tak tahu sebenarnya. Jadi walaupun kita dah ada ijazah, ada master, ada profesor, anda percaya ke tidak? Ada profesor yang banyak lagi dia tak tahu. Ada profesor yang masih tak pakai tudung. Ada kan? Banyak benda lagi tak tahu dia tu. Tentang azab kubur, dia tak tahu lagi tu. Dia tak rasa dalam hati dia lagi tu. Orang-orang yang tidak tutup aurat. Okeylah, sudah sampai sini saja dulu. Dan saya minta ampun maaf kalau ada bahasa saya ini yang memungkinkan untuk mendapat apa dosa kan. Sebab kita terfikir masa depan kita nanti setelah kita tidak ada di dunia ini, siapa nak tolong? Delete. Karena kata-kata ini bila keluar dia tidak hilang. Dia terus berlegar ada di dunia ini kata-kata kita tu. Ya, terniang-niang, kita boleh ingat lagi. Tulisan kita juga. Okey, dan di sini aja perkongsian pada petang ini untuk alumni ilmu fingerprint analisis. Semoga anda faham bila ditanya, itulah jawapan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.